Че, изеннер прайзына, піс пазох ӱгренчебіс хакас тілін, че пӱӱнгі пістің мындағ кӧріг, мындағ кӧріг хаҷан даа паспаабыс, никогда такое видео не писали. Пу кӧрігні кӧрерлер кізілер. А то піс прай нинҷе ӱгренгебіс, піс постарыбысха пасхабыс, я, постарыбысха иткебіс, кізілер аны кӧрбееннер, а мыны кӧрерлер кізілер. Это будут смотреть зрители. И піс пастап аларбыстыр Евгения Серердең. Сурығ, ӱс сурығ полар, я, пастағы сурығ мындағ полар. Постаңар чоохтап пирерге кирек, хысхаҷахти. Ну, нинҷе чоохтап поларзар. Сколько сможете. Постаңар чоохтап пирерге кирек, кемзер сірер, ады-солыңар, хайда тӧреезер, ӱгренгезер хайда, я, хысхаҷахти. Анаң ікінҷі сурығ, хаҷаннаң сығара хакас тілінең чоохтасхазар? С какого времени начали говорить на хакасском языке? Аны чоохтап пирерзер нимес. И паза ӱзінҷі сурығ, ноға паза ниме хакас тілін ӱгренчезер? Зачем и к чему? Ноға паза ниме хакас тілін ӱгренчезер? Ну, мин хысхаҷахти чоохтап пирем, мин сірернең хада мында, ну, пастаан полғабыс уже, нинҷе, ӱс семестр мының алнында тіпче, я. Пу условный семестр піс ӱгренчебіс ӱзер айдаң, 3 ай, я, пістің условный пір семестр, я. Ам, ну, Евгенийдең хада Наталья уже ӱзінҷізін хати, я. Ольга килген ам ікінҷі хати килген, и пістің мында Антон ещё чоғыл, но арса кин килер. Че, Евгений, мин ам пастап пирем. Сірернең хада пастағы сурығ сірерге, Евгений. Чоохтап пиріңер, сірер кемзер, я, ады-солыңар, хайда тӧреезер и хайда ӱгренгезер кічігдең сығара. Изеннер прайзына, мин Карамчаков Евгенийбін, мағаа 29 час. Мин ікінҷі пала сӧбіремде, школаны Малаханда тоос салғам. Школада спортнаң кӧп айғасхам, паза мағат ӱгренгем. Анаң Хызылчарда Сибирский федеральный университетті идӧк хызыл дипломнаң тоос салғам. Университет соонаң армияда Алтын Сарыхта служить полғам. Анда Полярный кӱнні, хараны паза Алтын Сарыхны, палыңны кӧргем. Ам Москвада тоғынчам, алтын аныпчатхан компанияда бизнес-процесс оптимизациязы проекттернің пастығыбын. Че пу чылда удалёнкада тоғынчам Ағбаннаң. Сағам тӧреен чирімде оңдай пар чуртирға, анынаң тузаланчам. Тоғыстаңар кӱн тооза паза хара тооза чоохтанарға тимдебін. Ол мағаа кӧңніме кірче, хакас паза англия тілін ӱгренчем. Ну, вот кӧр, Евгений, хакас тілінең син чоохтан пастаазың нинҷе частаң сығара, хаҷан пілчезің, ну, хаҷаннаң сығара, нинҷе час полған сағаа? Ну, хаҷан чоохтирға пасталғам, анаң сығара, 3-4 чылнаң. Кічігдең сығара. Кічігдең сығара, я? Я, чылнаң сығара, орыс тілінең, тадар тілінең. А синің сӧбіреңде хакас тілінең чоохтасчалар ба, чох па, іҷең, пабаң? Я, минің іҷем, пабам мағат чоохтанчалар. Іҷем тоже школада ӱгренген прай класстар тілні. И, ну, и мағат іҷе анда. А ниме, Малаханда ӱгренгезің. Ол орыс тілінең хайди, Бондарева адалча ба? Я. Анда класста хакас тілінең ӱгренген палалар, чоохтасхан палалар полғаннар ба, чох па, синің тузыңда? Палалар чоохтасчаңнар ба хакас тілінең? Хайдағ класста, тадар класста? Ну вот, я, син вот тадар класста нинҷе пала чоохтасчаң? Ну, пістің полған пір орыс класс, пір тадар класс, я, тадар класста анда ӱгренгеннер тадар тілі прайзы, ӱгренгеннер. Кӧбізі чоохтасчаң. А тадар класс, хайдағ класстар полғаннар, ол хайдағ пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі, хайдағ класстарда полған тадар клазы? Пістің пизінҷі класстаң сығара полған ікі класс параллельный. Син ӱгренгезің пизінҷі класстаң сығара хакас тілін, пол парча, я? Не, мин ӱгренгем ӱзінҷі, тӧртінҷі класста. Ага. А пизінҷі класс сығара анда уже пасха аалдаң кізілер килчелер, и анда уже ікі класс получается. Пу пасха аалдаң анда кӧбізі тадарлар, аннаңар ікінҷі класс тадар. А мин Алхандаң, анда кӧбізі хазахтар. Аннаңар мин орыс класста ӱгренгем. Ам ікінҷі сурығ, ну, ікінҷі сурығды піс, мин сурапчам, хаҷаннаң сығара син чоохтап пирдің, халғанҷы сурығ. Ну, сағам уже мындағ 30-ха чит паризың тіпче, я, уже сағыстығ кізі. Вот сағаа ниме кирек хакас тілін ӱгренерге? Ну, англия тілін ӱгренерге чарир, хыдат тілін, я, китай, хакас тілін. Сині же пірдеезі сӱрбинче хакас тіліне. Син же позың ӱгренчезің. Ноға мин ӱгренчем тадар тілін? Я. Пурнада мин патриотпын. Хаҷан даа мин ӧскем, тілі чох чонда чоғыл, сын чох, сағынчам. Тадар чон, кізі позының тілінең чоохтаминча сыхса, чон ӧл парар. Паза туғаннарнаң хада тӧреен тілінең чоохтазарға истіг нооза. Тадар сарыннар, кинделер пілерге паза кӧріглер кӧрерге. Тадар аалда ууҷамнаң паза пасха кізілернең чоохтазарға. Палаларымны ідӧк тадар тіліне ӱгрендірерге пӧгінчем. Че, алғыс ползын. Піди саназаң, син ӱнетін хакас тіліне школада ӱгренгезің, пол парча, я, пу класстарда. А школа соонаң уже пірдеезі ӱгренмезің ӱнетін. Но институт ӱгренмезің, пол парча, я. И ам мында ла просто курстарға килгенде, дистанционно ӱгренчезің. Иди пол парча. Я. Так, че, ладно, алғыс ползын сағаа, Евгений. Амды піс ікінҷі пістің мында кізі, кӧрігҷі, ӱгренҷі Ольга. Ольга, ӱс сурығны сірер пілчезер, я. Кӧмес постарыңнар чоохтап пиріңер, кемзер сірер, нименең айғасчазар, хайда тоғынчазар? Минің адым Жульмина Ольга, мин Таштыпта тӧреем, 1970 чылда. Таштыпта пастағы школада ӱгренгем. Школа соонаң Хызылчарда имҷі академияға кіргем. Анда 6 чыл ӱгренгем. Анаң Ағбанзар айланғам, ам Темірчолдың имҷі туразында тоғынчам. Мин имҷібін, терапевтпін. Ниме? Но ікінҷі сурығ. Ол піди, ниме тіҷең, хаҷаннаң сығара чоохтазарға киліскен? Но піди сизінгенде, сірер шор диалектінің сӧбірезінде ӧскезер, я, шор сӧбіреде. Сын ма, чох па? Я, сын. Сірернің сӧбіреде кемнер чоохтасчаңнар? Іҷе-пабаларың чоохтасчаңнар ба? Я, минің іҷем паза пабам чахсы чоохтасчалар. Пабамның шорский диалект. А іҷелеріңнің? А іҷемнің, іҷем сагайский. Сагайларның. А хаҷаннаң сығара сірер чоохтанчазар хакас тілінең? Мин кічігде тадар тілінең чоохтаам. 5 час мағаа полған. Мин сайлап чиде кирҷімнің хада, чайғыда чуртаам. Анда мин чуртаам. Чоохтасчам, я. Аның, я. А ниме, а школада ӱгренерге киліскен ме хакас тілін? Мин орыс класста ӱгренгем, анда 2 чыл факультатив полған, мин ӱгренгем. Аның ну, Хай школада ӱгренгезер? Хайдағ аалда, городта ба? Таштыпта. А, Таштыптағы школада. А Таштыптағы школада пол парча, сірер анда нинҷе класс, нинҷе чыл ӱгренгезер хакас тілін? Ӱгренгезер? Ну, 2 чыл. 2 чыл. А ноға аның хайдағ класстарда підер, пазох чоохтап пиріңер. А? Хайдағ класстарда? Ну, пір-ікі класс. Пастағы пір-ікі класста. А соонаң ноға ӱгренминчезер? Аның пістің класс делить полғаннар. И мин парыбысхам подруганың хада орыс классха. Вот, иди полған. И Таштыпта хакас тілі сірернің анда чох пол парған, ну, ӱгренминчезер, пол парча. Я, ну, ікі ле чыл. А паза школа соонаң ӱнетін ӱгренерге киліскен ме, чох па? Школа соонаң киліспеен. Ну, ам сірер хакас тілін ӱгрен парчазар, ниме кирек сірерге ам хакас тілі пу туста? Ну, мин тадар чонның, мағаа кирек позының тӧреен тілінең пілерге, пос тілінге ӱгренерге сағынчам. Палаларымны пос тіліне ӱгредерге сағынчам. Минің палаларым пірее-пірее чоох пілчелер, олар тадар тіліне ӱгренерге хынчалар. И мин пу чылда январьда тынын кӱннерде интернетте сірернің сайт кӧргем, рекламаны кӧргем. Анда сірер пасхазар курстар хакас тіліне улуғ кізілерге азылча. Мин най ӱрен парғам, и мин мының алнында пу курстар интернетте тілеем, таап полбаам. Пу вот сірернің курстар, ол ну, как сказать, единственные курсы. Да, ӱчӱрбинче андағ курстар интернетте. Да, пірдее чоғыл, пірдее чоғыл андағ курстар. Вот так. Ам палаларны хайди кӧніктір парчазар хакас тіліне тиместең, мин, піс анда, сыбыра сірернің телефон хыринда олар полчалар, пӱӱн оға полар чоғылар. Ну, мин ам их, ам телевизор хыринда одырчалар, мин мультик включать полғам оларның. Аха. А то олар сыбыра сірернің хыринда, и сірер, ну, ниме чоохтанзар, палалар аны чоохтан парчалар, ну, хада. Ну вот, я, индік. Но мин пілчем, что анда сірер хакас тілін ӱгренминчезер, чох, хоза тіллер ӱгренчезер. Сірер ікі тіл пір саңай ӱгренчезер, я? Ікі тіл пір саңай ӱгренчезер, тіпчезер. А, мин вот турецкий тіл ӱгренчем. Мин хынчам позым тіліне пілерге. Вот через турецкий мин ӱгренчем тадар тіліне. Вот так делаю. Но сірер уже кӧрчезер, анда хайдағ тӧӧй нимелер, я. Тӱрк тіліне. Анай тӧӧй, я. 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 Уже сизінчезер, тіл пілчетсе, уже пілдістіг. Мында анда піди, мында піди, я. И тиңнестірҷең оңдай пар. Чахсы. Я. Так, че алғыс ползын сірерге мындағ чоох ӱчӱн. Мин санапчам, сірерні таныхтабызарға сағынчам. Пістің интернет хоостыра ӱгренерге итчең кізілер арса пар даа полар, кӧбізі сағынчалар, че сірер кӱстеніп чӧрчезер, мин сірерге сынап чоохтаза, хахапчам тирге кирек, мурсчам, хайда даа полза чӧрчезер. Но пілдістіг, нинҷе пар синінҷе, мин кӱстенчем хайди-да чоохтазарға, я, и позым даа ӱгренчем кӧп нимеге. Сірернең хада, сірер мағаа полысчазар ӱгренерге, позыма ӱгренерге, сірернең хада чоохтазарға полысчазар, я. Ну и паза Наталья арса сірернең хада пу мындағ типс тренировочный чоох полар, мыны кирек полза, анаң монтаж итіп, мин чоох итчем. Чоохтас кӧрелер, Наталья, хайдағ даа полза, исчезер бе пісті? Слышите нас, Наталья? Ну, чоохтас кӧрелер. Чоохтап пиріңер, кемзер сірер, нименең айғасчазар, чем занимаетесь, хайда ӱгренгезер? Чем занимаюсь ам ба? Я, сірер ам, сірер кемзер, Наталья? Минің адым Наталья. Мағаа 55 час. Мин 1966 чылда Хысхыда тӧреем. Минің иҷем-пабам тимір чолны тоғысчылар полғаннар. Ну, ӧӧнінде, палазы туснаң сығара, піс кӧп чирҷе чӧрчебіс. Кічігдең сығара, кічігдең сығара, с детства, да? Я. Чирҷе чӧрчебіс. Мин Алтайскай чирде тӧреем, Кавказскай чирде ӧс парғам. Хакасияда пастағы синні пілізі алып алғам. Пастағы син имеется в виду уровень, тіл, я, тілні. Пастағы, чох, тілні нимес, а просто піліс, общее знание. Школада. А сірер школа хайда ӱгренгезер сірер? Хайда ӱгренгезер? Школа. Пастағы класс сығара пизінҷі класс читіре мин Грозный ӱгренгем. Грозный городта? Я, Кавказта. Чечено-Ингушская АССР полған. Ага, пілдістіг. Сірер кавказка полтырзар нооза. Кавказская девушка. Мин школаларда хомай нимес ӱгренгем. Піреде пісті, піреде тӧртті ал салғам. Піреде тӧрттер алҷам, то есть оценки, оценкалар тӧрттер. Алҷам. Мағаа математика хынығ полған. Школада. Школада, я. Ам аны ундутпаам. Ам даа ундутпазар математиканы? Я. Ага, че чарир. Но хаҷан Грозныйда чуртаабыс, пионерскай туразынға чӧргем. Анда хорда ырғам. Сарназар. Ырлаам. Ырлаам. Ага, ырлаам. Хорда ырлазар. Ырлаам. Я, орта. Хаҷан Ағбанзар кӧс килгебіс, МПС чирде хорты полбаан, тӧлбек ӧме ле полған. Мин андар парғам. А, МПС-та, анда хорты так, чахсы піл полбадым. Что вы хотели сказать? Хора. А, хор чох полған. А, пілдім. Да, хор чох полған, тӧлбек ле полған. Пілдім. Тӧлбек ле полған, я. Вот. Ағбанда уже Ағбанда. Я, МПС Ағбанда піс чуртап. Таза МПС-та. А сірерге нинҷе час полған анда? теелбекке чӧр сыхханда, нинҷе час полған? 13 час мағаа полған. Хаҷан мин балетный класстар пастағы хати сыххам. Аха, килгем, я. А, килгем. А, так, всё, чахсы, аннаң. И ол ДК железнодорожников анда полған ма кружок? Анда полған теелбек ӧме, «Радуга» теелбек ӧме. Ага. Так, а школаны хайда тоосхазар Ағбанда? Когда закончила? Школа хайда, где закончили? Хайдағ школаны, какую школу? Тоғыс, по-моему, или тогда. Тоғызынҷы. Анда, так, иргі туста алтон школа полған. Анаң андар уже переименовали. Тоғыс, по-моему. Тоғыс стал. Школа, а школа соонаң анаң хайдар парғазар ӱгренерге? Школа соонаң мин музыкальный колледжсар парғам. А музыкальный колледж тоозыл. Тоозыл. А нинҷе чылда кіргезер, нинҷе чылда кіргезер музыкальный колледжке? Хайдағ чыл? 2 чарым чыл ӱгренгем анда. А хайдағ чылда, 1900? 1986 чылда мин тоозыл салғам. Колледжте? Я, колледж. А хайдағ пӧлік, отделение? Хореографический пӧлік. Ну, теелбек пӧлік. Теелбек пӧлігі. Анаң хайдар парғазар ӱгренерге? Анаң тоғынарға парғам. А, тоғынарға? Новосибирск, да, пастағы тоғынарға. Новосибирсксар ансамбль, да, так, теелбек ӧме, «Чиңіс», по-моему, военный коллектив, хайди «Чиңіс» ӧмезі. Ну, чааҷылар ӧмезі, чарир чох. Чааҷылар военный коллектив, я. Мин анда чарым чыл тоғынғам. Анаң андар уже Минсксар парғам ӱгренерге. Пӧзік сыны ал поларға. Пӧзік сын ӱгредіг, я, высшее образование. Я. Хаҷан тоосхазар Минскті? Ноо чылда, ноо чылда, хайдағ чылда? 1986 чылда парғам. А, ну, 86 чылда кіргезер и ӱгренгезер нинҷе, 4 чыл, 5 чыл ба? 4 чыл ӱгрен. Минскте 4 чыл ӱгрен. 4 чыл, Минскте 4 чыл ӱгренген. Так, анаң Минсктің соонаң? Минск соонаң мин піліп алғам. Піліп алғам, ниме, в Хакасияда филармония асхча. Асхча. Ол 89 чылда полған филармония азылған. 94 чылда. 94 чылда. Я, 94 чылда мин нандырылғам Ағбанзар. Нандыра килгем Ағбанзар, я. То есть обратно приехал в Абакан. Я. И мында уже тоғынғам. Филармонияда тоғын пастазар. Я. 94 чылдаң сығара тоғынчазар филармонияда. Так получается? Я, я. И сірер ам полчазар кем, пӱӱнгі туста кем полчазар? Ам мин «Кӱн сузы» теелбек ӧмезінде хоос устағҷызы полып. Полып тоғынчам. Я, но, тоғынчам. Я, пілісті. Ӧмеде хакас тілінең чоохтазарға килісче бе? Тоғыста хакас тілін кӧп кізілер пілчелер. Пістің ӧмезінде прай чоохтапчалар. прай артисттер чоохтапчалар. Анда тадар тілінең в основном как? Ӧӧнінде. Ӧӧнінде тадар кізілер тоғысчалар. А пасха ӧмелерінде орыс кізілер тоғысчалар ӧӧнінде. Кем хынча, тадар тіліне ӱгренче. А ниме, мындағ сурығ, хакас тіліне хаҷан ӱгреніп пастаазар, ноо чылда? Тоғыс, так, 10, 13 же, 13 же. 13-ҷі чылда ортымах тіл, в среднем, я? Я, ортымах. Пастаазар. Пастаазар, начали. Чох, чох, чох. Я хотела сказать, 10-13 лет назад. А, 10, 13 чыл мының алнында. Мының алнында мин тадар тілін, так, ӱгренерге пастаам. Вот. Тадар тіліне ӱгренерге пастаам, я. Ну, кӧместең, кӧместең ӱгренчезер хакас тілін. Ну, алғыс ползын сірерге прайзына, Наталья Викторовна тирге кирек, я, пурун тастаңар, мин мында прайлар аттың адапчам, Наталья, Ольга, Евгения, ну, піс хайди-да кӧнік поларға судыр, мында даа чоохтазарға, тіл алызарға. Алғыс ползын сірерге пу мындағ чоохтазығ ӱчӱн. Мин санапчам, хыйға кізілер, умнығ кізілер сірернің кӱстең читкеннеріңні, то, что вы стараетесь, паалирлар орта, и олар кӧрерлер, кӱстенчезер ӱгренерге хакас тілін. Мин позымның адымнаң сірерні алғыстабызарға сағынчам, и «Ине тілі» ӧменің адынаң, «Ине тілі» ӧменің, мин аның хада, аның адынаң тоғынчам, «Ине тілінің» адынаң. И сірерні алғыстабызарға сағынчам мындағ Наа чыл алнындағы чоохнаң и пайрамнаң. Наа чыл чағдапча, мына кізілер кӧріңдер, мин сірерні Наа чылда прай ниме чахсы ползын тіп алғыпчам. Поздравляю, я желаю. Хазых иптіг ползын, Наа чыл соонаң піс идӧк, сағынчам, узарадарбыс ӱгредиибісті. Че прайларын мин алғыстапчам мындағ чоох ӱчӱн, я, кӧп кізі піди, ну, хайди тигі, пірелері арса чочынарлар, ну, хынмастар чоохтанарға. Но піс ӱгренчебіс, ӱгренчебіс прайзы, сірер дее ӱгренчезер, мин дее позым ӱгренчем хакас тіліне, мин кӱстенчем піліп аларға аның оңдайларын, хайди хакас тілін улуғларға пирерге, улуғларнаң хайди чоохтазарға, я. Мин дее ӱгренчем кӧп нимеге сірернең, сынап чоохтаза, мин піди чоохтапчам аны чойхабин, кӧйтіктенмин, я, мин сынап позым кӧп нимеге ӱгренчем. Че алғыс ползын сірерге мындағ чоох ӱчӱн, пӱӱнгі пістің мындағ интервью теен оңдай тоозылча, я. Сағынчам, піс тоғазарбыстар Наа чыл соонаң и анаң андар узарадарбыс. И хысхаҷахти, арса піске хайдағ-да кибір кир саларға, традицию завести, орыстап чоохтаза. Айда пір хати мындағ чоохтар апарып турарға. И кӧместең, кӧместең хайдағ-да нимелерді ӱгреніп ал турарға. Арса кибелістер, арса хысхаҷах, ну, кӧместең, кӧместең хайди-да кӧзідерге. Піс, я, ӱгренчебіс анаң андар, піс пір чирде турғанбыс. Че мин сірерні алғыпчам мындағ чоох ӱчӱн, я, хазых полыңар, иптіг полыңар, ам пу пазығны мин тохтабызам, анаң андар піс чоохтазарбыстар.